Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík, 12 mac, 2020, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya Mukor TV ttú foila cúrur mazé añárattú bosór uggúa fúrai gilé goi maincé dinor acá goré, añára bosóror acá gorí, hon bosór añára cánti faiyum de yían. Koum tíaiyé. Oinno oinno koume kiyór acá goré de? Dinor acá goré de. Dóro, aijja zodi gaat zorbor uçíle ekká duk faile din no fúrai giyói, aiyédde hailla cánti añára lot fait fari, héndilla ekkán acá de. Lekin añár guñça koum tíattí, e bosótte zargói, aiyédde bosór óile honóddoilla decót zai fari ni hoó zani, honóddoilla kessú cántir muk dekí né hoó zani en hoi, añárattú guñça bosóre bosóre acá. Ek bosóre ar ek bosóre acá goré de, lekin héndilla mazé 2017 fúrai felaiyé, 18 fúrai felaiyé, 19 fúrai felaiyé, 20 fúrai felaiyé. Acá. Hárbar kessú ekkán óibar mouka loi, añára ekkán kessú faida gorí fariyum de héndilla ekkán mouka loi, duniyair mazé ar ekkán kessú óibo ói táke. Yurupore ekkán decór mazé mosídor mazé cót der cót manúic guli mari mari félaiyé, ekzone uggúa Australia olai. Hítara keén goijjé, musolmane keén goijjé, musolman zettót héçe moijjé, Sri Lankar mazé ekkubare girida ekkánor mazé bum fuçaiyére 100 300 héçe mari félaiyé. Iín añárar búinor bútore soledde. Hár ekkán decé añárar uore aijja goi dibo. Híntu zai 2020 uakka Bormar mazé elekcon soler, Amerikat elekcon soler, ar duniya agagura elekcon soler buli hoiyóre 2020 ua elekcone elekcone fúrai gelgói, añárar honó ham noóil. Ehón elekcon fúraiyóre kiccú ham óibo falla, elekconor mazé añárare liksar goríbo falla, añárare kiccú meis goríbo falla, héndilla báfiyóre hítta kiccú faibar acáye thaim yíano guzara gorí di. 2020 elekconor mazé añárare kiccú Rohingyare kiccú dahála loibo falla, añárar kinore kiccú tíaito bíaito dibo falla, en hoi yíano guzarai di félaiyé, eri di félaiyé, gelgói. Fore zai elekcon fúrai giyói, kiccú zagar mazé óiye, kiccú zagar no, tóile añára ya elekcon fúrai giyói de kiccú ham gorí faijjum falla, en hoi ikká báfidde eçé, foçur goríyore Rohingya hodún nize baze baiccón sorot za dijje. Ya guñça duniyaye Bormare eri di, guñça duniyaye Bormare eri di, Rohingya oinno decót duk fadde híin eri di, Rohingya kemor mazé duk fadde híin eri di, uikká duk fadde, ikká duk fadde híin, mosibot ókkol eri di, baiccón soror fise fori fori. Foóñti foóñti zedún Rohingya asé, iíno baiccón soror fise fori fori. Rait aiyér, din zar, din aiyér, rait zar, hé? Eggúare eggúa théliyoré duñrai der, añárar hoiyator rosi din bodin haçi zargói, añára dase honókkanti ekkán laf, faida hode cis yían añára nodekí, añára yían dase honókkan zuiyó notáke añárattu, zuiyó notáke añárattu yíanor faida dekíbolla buli. Há, ói, faida dase, dui tin kisímma faida loiyóre manúic uggúa sole. Uggúa maincór bútore duwá manúic. Manúic uggúar bútore manúic hoówa? Duwá. Duwá manúic en hoódde, uggúa insánor bútore duwá manúic. Ezzon no. Ezzon óiye de bura, ezzon óiye de bála. Óbi manúic ezzon. Ezzonor bútore duizon de yá. Ezzonor bútore duizon de. Tóile ezzonor bútore zettó dui dóilla harbar hórkot, tóile añára bála uáiye tani loiyóre zodi gomor uzu loi zailé yó, bura uáiye de asé añáráre bura uzu loi zagói. Rai no fari nizoré nize. Foçor gorí baiccón sorot hodún zai, guñça duniyaré híkka bodoli di félaiye. Añára uikká zat dibar belat mazé, ikká zat diyóre, guñça duniyaré híkka bodoli félaiye. Borma ya endilla cántit fori giyói de, ó barba, endilla gorí zodi age aró hodún di feçai faittám, hoi buliyóre Bangladecór sorkaroré, aró hodún zodi ikká di feçai faittám, añára de ebbe 2 4 10 bosór bout kessú gorí cánti ói táki faittám. Na duniyaiye saf der añáráre ya, na de asé de Bangladecór jiran decé dak der. na Ruáingaye dóñk der. Kiyólla? Bangladecót mazé manúic hodún kuedheng goijjé, hissá goijjé dé yíanolla. Na decóittaye saf der, na duniyaye saf der. Toóu añára kiccú gorí nofarí dé hétalla bóliyoré duniyaye kiccú añáráre gorí nodedde. Añára kiccú gorí nofarí. Aziya korib 4-5 din, 6 din fán ekkán añárár hotá Bormar telebicónor mazé aijjó foijjonto 4-5 din, 6 din maincé yían nógoré. Honókkan hórkot añárár babote uçí nuaiyé. Híin uçí aite añáráttu yó hórkot goríyoré borkot aná foribóu. Farilé. Añáráttu yó hórkot gorí keéngorí fari, hoóikka goríre añára duniyair mazé aró popular óiyoré górot zaigói fariyum. Duniyair mazé aró bicí corca goríbou añárár hotábattárar, añára górot zaigói fariyum. Añára híkka nobáfiyó. Báfidde mastor Mohibbullaye de asé, engoríyoré edún thiañ, 200 thiañ, 100 thiañ, 10 thiañ, 20 thiañ dóle hoto kuthí thiañ hamai félaiye hoóñzane, añára ikká báfer táki gaijjó dóde. Bormaye guñça dec hái félar, gór hái félar, thiañ hái félar, zaga hái félar, zobin hái félar, ikká nobáfir. Aijjó foijjonto. Báfidde mastor Mohibbullaye 20 thiañ kén logil goiya ekkán habos diyoré. Ekkán habos diyoré 20 thiañ kén logil goiya. 30 thiañ kén logil goiya, 200 thiañ kén logil goiya. Uggúa benzin sigaretor feketo 200 thiañ ehón. 200 thiañr uore. Edún thiañ kén logil goiya. Añára ikká báfidde. Guñça Bormaye Ruáingare eriyóre dec hái félar de yían nobáfir. Guñça Ruáingare daháiyoré, guñça Ruáingare dahái, Ruáingare, Ruáingar thiañ, Ruáingare daháiyoré duniyai thiañye zep furai féler. Óbi Ruáinga zeto dóilla koum asé beggúne zep furai féler Ruáingare daháiyoré. Añára híkka báfi nofarir. Híkka nosair. Ite kéne 200 thiañr dóre loiló habos yían di diyoré híkka báfidde. Yían óiyo ki goijjé de 200 thiañ ín loiyóre ikká nobáfir. Étalla báiyain, añáráttu cómoi asé aijjó. Aijja 6-7 din, 8-9 din fán Bormar honó telebicónor mazé Ruáingalla kessú noleké. Kiyá? Ruáingaye hórkot nogorédde étalla. Foóra gile goi mazé mazé hítararé lari di borkot gorí di faittó na. Honókiye háli isa masór fozót goijjó no hoóñzani. Isa masór fozótor mazé boiçá fanir mazé mas dhoóñr noó. Boiçá fanir mazé mas dhoóñr noó, sorof óde. Mas dhoóñr goitté sola faní táa foribó. Duñrede faní táa foribó. Faní duñredde notáile homse hom gíra bera diyoré uá, héçe faní zoma gorí héçe de asé, fangká diyoré óileó faní lara foré. Boóut fozór ókkolor mazé fangká sair kunot boó gorai di, fangká ibáye faní ubáre der, ibáye ibáre der, faníre gúraba. Engun engun gorí, engun engun gorí, engun engun gorí, engun engun gorí, faníre ki goré? Faní gúre. Lekin boiçá fanir mazé mas dhoóñr noó. Añára zodi engorí boói tákile, Bormare zodi boá gorai erile, zak zodi lari nodidde óile, añárar ulluk honómikká nuuçíbo, añárar hotá ítara zindigit notulíbo, añárallai honókkan hamó nogoríbo, añárare decót zaitóu nodibó, añárare zaibollái torika yían añárar dilottí din bodin neeli zaibogói, honómikká cánti faiyé dé óile dec foórai félai dé. Ei aññí óite cúru goríyoré muúmikká aró bicí manúic asé. Tóra boóut zodi háili faridde óile, héçe garí nái, gura nái, soilte filte musibot, hána fana loi tonkis, 24 gónta hame hozzé tonkis. Hoóñtte morir goi, yó mazé fuain sáin lile hoddó moddó goríyoré mori faille bála. Hotá híba táai zaigói dé. Hétolla nize toiyari gorón beci zorurot. Nize toiyari goró, nizor toiyari nize goró. Boói táko de ottór mazé zak lari dile, boói tákile mas dhoóñr no, zak lari dile mamala dhoóñr. Zodi añára yá zodi zak lari di faittám, mamala añárar gán seton óito, duniyai tíaiyé híkka mail óito. Yá zeçé zak loijjé híkka mail ódde, yían óiye de baiccín sor. Zak héçe loijjé de, Bangladece héçe zaiyóre laijjé de, oçé no. Étallai héçe lara foribó, añáráttu zak héçe lorilé ba horkote borkot dóribo de, noóile kiccú buza no za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.